Hello everyone, jotono no phung kaham tei ani channel no haino haino lamsok phiro. Tabuk wngwi tongo 5:30, hinkhe tabuk hinkhe chwng boro thangwi tongo hwnkha khe, Agartala o thangwi tongo, tamni thangkhe eko aswk doganang kuchugwi tini thwi malailiya, hinkhe abagwi doctor o thangwi tongo chwng Agartala o. Hinkhe ani video no haikhe naitongdi norok paithak jora. Chwng oro tabuk bathakma tongkha, tamni hinkhe kaka gas dana hwnwi nai. O gas danani, gas damani jaga o bathagwi tongo, kaka khe dawi tongo. Hinkhe obo hinkhe Khoyepur gana o, motamuti gana o no sogwi naikha. Hinkhe chwng doctor ni chamber o sokpaikha, sokpaikha mane no oro mung swijaknai nukha, hinkhe mung swiwi nai rwkha bachwi. Hinkhe tabuk hinkhe actually Danish, Danish ni tongmung nainaidi, ano tamjani wngwi tongo mokol kotor kotor khe. Chengra thwngwi tongo ang bai, mokolo phil philwi nai duguno. Chwla naithok. Doganang selajak sukha ekdom no ma mirika bagwi. Waisa risi tong sio. Nang nai nai di. Ikna swi, o swi hinkha khe chwrai rok no nugwi onek hamjakha po bini malik sao. Chwrai rok bai hinkhe thwngnani bagwi aro nangjak po swi, abagwi nahari chwrai rok no oro kwbangma chwrai kwbangma nugwi nai oro hai wng tongo swi, swi ekdom naithok khe kotorma. Naisidi thana soi wng tongkha bini malik sopre sima tana sio. Tabuk hinkhe chwng doctor rok naijagwi, kubui check up rok khaijagwi, tabuk hinkha khe chwng achugwi tongo, bithi pai tongo o bachwi hinkhe ang khe dugunung bai bono naima tongkha. Dugunung gari naisingmani ekdom haino ma rwng sukha, mokol lok lok khainai. Yango gari laima nuk, abo nugwi nai rosojagwi naisingwi tongo dugunung hinkhe. Hwnkhe tabuk hwnkhe nogo rok sok phainai mai twi chawi nai achuklai tonglaio, oro hwnkhe sap sap tong hwnkhe nana tongo ama tongo, hwnkhe kok salai tonglaio, yang ani doganang ano kwbangwi tongo video o kana bagwi. Hinkhe tabuk sarik sal thanda wngkha hinwi nai ongkhlai hailaikha ama musuk nahartwi bini logi logi phailaikha chwng doganang bai khe ama khe musuk naharna thango chwng khe yango doganang bai kisa berai laigena hinwi nai berai lai tonglaio lama o kheto gana o. Hinkhe doganang soitan barimani. Hinkhe ang doganangno amano rwui ang musuk nainai hinwi sakha amano. Hinkhe tabuk ang musuk naharnani bagwi thangwi tongo. Onek kosto musuk naimani ba marno ekdom no. Bahai khe aswk musuk brung brung khe buinai tongmani. O musuk hwnkha khe ani kok hwnkhe kisa phano khwnaya nahari. Kisa phano loriya ang buma se ekdom bini buma. Kisa phano teibo loriya haino ada chai tongo. Sal thang rwrwk ada cha rwrwk musuk rokni tongmung kheno hai. Ekdom nogo talangna bagwi ang chesta khaisukha talangmani. Abo naisikdi, oborok mangnai hinkha khe bag seklaimani, bini darani bag se bo twima tongsio, bini bag pairiphiya bagwi, obo se bini bag pho, hoja matha matha bag twi tongo, tamoni kotha. Ano naisigwi mwnwi tongo bono camera chago hinwi, saimantwrwk bo.